خالتي وخواتاتي مساء الخير عليكم. J'espère راكم ملاح. مساء الخير ومساء النور. Bonsoir tout le monde. Bienvenue dans nos émissions live d'Algérie Part. Les lives pour décrypter l'actualité algérienne, pour comprendre les dessous de l'actualité d'un pays qui est très complexe, mais qui est notre pays. Est-ce que tout le monde nous reçoit? Pour moi, je vois que tout le monde nous reçoit. L'image, normalement, elle est bonne. Est-ce que nos lecteurs et nos lectrices nous entendent? Azul Flaoun, Azul Khoya Elias, Azul Khoya Chawi. Marhaba bikom. Bienvenue à tous. Donc, on attend ce que tout le monde arrive. On commence les soirées live d'Algérie Part, comme on vous a habitué un peu. Après les articles et les écrits, les images et le verbe. على بالكم احنا في التقارير تاعنا نعطوا معلومات، نعطوا مصادر، نعطوا تحاليل، بصح نحبوا نديروا لا بيداغوجي ونفهموا الناس اون لايف ونشوفوا لي كيستيون تاعكم et on essaie de répondre de la manière la plus structurée possible, surtout que l'actualité est en train de prendre une dimension importante. وعلى بالكم بلي منا le 12 décembre, il va se passer beaucoup de choses en Algérie, donc il est temps absolument de comprendre ce qui se passe باش ما نطيحوش في le piège de la manipulation et des fake news. نبداو خاوتي خواتاتي. مساء الخير عليكم. Bonsoir tout le monde dans les lives d'Algérie Part. Ce soir, on commencera par une première partie. Malheureusement, il faudra parler encore une fois des arrestations, de la situation des droits de l'homme en Algérie, des atteintes aux droits de l'homme. كنت نقول لكم البارح باللي le régime, encore une fois, moi je refuse d'appeler ça un régime, mais كنت نفهمكم البارح باللي les autorités algériennes, السلطة الحاكمة في الجزائر تخذت قرار واتجاه رسمي اللي هو muscler le discours, même pas les discours, il s'agit même pas de discours, il s'agit d'un arsenal juridique et d'un arsenal sécuritaire répressif. La répression s'est musclée, elle s'est aggravée depuis depuis le 17 novembre dernier, من اللي بدات la campagne électorale, وراح تبقى هكذا حتى le 12 décembre. واليوم رانا نشوفوا باللي يا de nouvelles arrestations وراحوا رفدوا ناس وشرفاء وابرياء اللي ما عندهم حتى علاقه مع العنف، ما عندهم حتى علاقه مع المشاكل، ما دناو الامن العام. Ils n'ont ni touché à l'ordre public, ni touché à la sécurité nationale, ni touché à quoi que ce soit. راحوا رفدوهم. Tout à l'heure برك قبل ما نبداو ليميسيون تاعنا كنا نستناو شويه، ما بديناش اليوم بكري باسكو يا دي مانيفيستاسيون نوكتورن اليوم في الجي، ونحيوا الاحرار اللي خرجوا اليوم في الشوارع العاصمه. بدات اون مارش، بدات من باب الواد، قلعت حتى لا بلاص اودان. بدات جويه 8 تاع الليل vers 20h. خرجوا دي جون ودخلوا le fameux tunnel des facultés. Ils ont commencé à scander des slogans. لا للانتخابات مع العصابات، نعم للتغيير الديمقراطي، احنا نتنحوا كاع. دونك الناس خرجوا بسلميه. C'est vrai, c'était pas attendu, c'était la nuit, ce n'était pas prévu, ولكن الناس خرجوا de manière spontanée parce que شافوا la journée تاعهم كانت ثقيله عليهم، واللي شافوا بلي la campagne électorale pour le 4e jour مازالها تندار، وشافوا يعني الشعبويه، وشافوا comment le niveau bas et la médiocrité de ces candidats، وفهموا هادو لي جون اللي خرجوا من باب الواد راحوا يمشوا حتى لا بلاص اودان، فهموا باللي بلادهم راهي في خطر، باللي البرامج هادو الانتخابيه راهم يديرها بن فليس ولا تبون ولا ميهوبي ولا بن قرينه ولا بالعيد، راح نحكوا عليهم في الجزء الثاني dans la deuxième émission live de notre soirée. Elles ne peuvent pas apporter des réponses ou des solutions à la crise du pays. Donc هذه d'un côté كي خرجوا اليوم malheureusement la police خرجوا راحوا يجروا رفدوا كاع الغاشي اللي لقاو قدامهم. Je ne dis pas qu'ils ont arrêté tout le monde parce que jusqu'à maintenant je ne sais pas si les gens sont encore mobilisés, mais avant de commencer notre émission, j'ai laissé, je suivais la situation et mes sources à Alger, les images, les canaux, Alger, il y avait encore des centaines de personnes qui étaient dans la rue au niveau de la place Odin. ولكن قبل ما غير لحقوا la police رفدوا غاشي كبير في أودان، اعتقالات عشوائية، des arrestations complètement arbitraires. تلقى بالك des simples passeurs رفدوهم la police tellement ils ont été dépassés وخافوا من le mouvement. Bien sûr, ils ont identifié certaines personnes qui sont engagées, qui sont politisées et qu'on peut définir comme étant les véritables activistes du Hirak. Alors حكموهم
Par exemple, la jeune militante Amel Hussein dans l'association Raj, Raj مساكن مربي معاهم. Raj, le régime algérien, les autorités algériennes ذبحوهم. L'association Raj اللي هي تابعة اللي كانت عندها تبعية وعندها بروكسيميتي مع لافافاس، سي راسمبلومون اكسيون جونيس واللي معروفة تاريخيا وعندها un agrément وعندها الكواغط وكذا، وشاك chaque octobre elle commémorait les événements d'octobre au niveau de la place des martyrs. C'est une association qui est identifiée, qu'on le connaît, on connaît ses militants, on connaît ses partisans, ni discours radical, ni discours violent, ni quoi que ce soit. C'est des gens très simples, des citoyens, des patriotes. Non seulement le président Taham Farsawi, راه في الحبس مع عدد كبير من les militants de l'association. Un grand nombre des membres de l'association Raj sont déjà en prison à Al-Harrach. زادوا حكموا اليوم امل حسين، وراح حكموا عادل ريكو اللي معروف في باب الواد، حكموا ليلى شيماء صوامعه، حكموا حسن مبتوش، ايمن عبد الله وقيس ولد عمار. هادو كاع رفدوهم اليوم في باب الواد من 8 تاع الليل. كي خرجوا لي جان جاو لا بوليس مخلوعين، خافوا من الموفمون، خلعهم الشارع. Encore une fois, la rue les a pris au dépourvu, ce qui prouve que les services de sécurité taouana ne savent plus comment calculer ni déterminer les réactions de la rue. Ça veut dire que la rue échappe complètement aujourd'hui au schéma classique les services de sécurité taouana. Ça veut dire encore une fois qu'il y a un décalage entre l'appareil sécuritaire et le mouvement populaire et la véritable classe populaire et la rue tout simplement. Alors رفدوا هذو الغاشي ما على بالناش لحد الان وراهم. رانا نستناو في المعلومات. On est en contact avec le comité national pour la libération des détenus et on attend que pour le moment on n'a eu aucune nouvelle pour le moment des arrestations qui ont été perpétrées ou il l'a effectué à Alger Centre au niveau de la place Odin. اليوم قبل ما تبدا الحكايه هذه c'est que من الصباح هما يرفدوا. C'est-à-dire les services de sécurité aujourd'hui, les services de sécurité en Algérie, ils ont pour principale mission, ils prennent les budgets qui sont les budgets de l'argent public, ياخذوا المال العام ومال الجزائريين pour financer des actions d'arrestation massives de ces mêmes citoyens algériens qui sortent et qui manifestent pacifiquement. La خدنا معلومه اليوم donc un instant باللي il y a 4 ساعات exactement 16 minutes les militants اللي حكموهم في غليزان ils ont été libérés. Des personnes ont été arrêtées à Tipaza, ils ont été libérés. ضربوا par contre عطاو 6 mois de prison ferme pour des personnes qui ont été arrêtées sur Tahras. هادو كاع ناس خرجوا كي شافوا جاو لهم لي كانديدا كي يجوا لي كانديدا للولايات تاعهم. Quand il y a des candidats aux élections présidentielles qui viennent dans les wilayas, dans leurs wilayas respectives, Rizan ou Tipaza ou n'importe quoi, quand il y a un candidat, il y a des gens qui sortent, qui manifestent pacifiquement, يديروا تجمعات سلمية، يتظاهروا بكل سلمية، ما يسبوا ما والو، يقول لك حنا ماناش مع الانتخابات، ماناش متفقين مع أفكاركم، ماناش متفقين مع البرنامج تاعكم، ما يتعداو، ما يكسروا، ما يهدموا، هذو كاع ناس يرفدوهم ويحكموهم، إما يطلقوهم في الليل، إما يقردوهم en garde à vue pour les présenter le lendemain devant un procureur de la République, ou يديروا لهم un procès expéditif, ou يرموهم الحبس. C'est des méthodes dictatoriales qui prouvent que les autorités algériennes n'ont pas changé. Là, rien n'a encore changé en Algérie. C'est toujours une dictature. C'est encore une dictature. Avant, au moins à l'époque de Bouteflika, c'était une dictature déguisée. Aujourd'hui, c'est une dictature assumée. C'est ça la phrase. L'Algérie, aujourd'hui, elle est devenue une dictature assumée. Même pas une dictature déguisée. On arrête les gens qui n'ont absolument rien fait, qui protestent pacifiquement, qui parlent, qui scandent des slogans complètement pacifiques. ما تعداو على حتى واحد يرفدوهم ويرموهم بالحبس. اليوم par exemple il y a eu quelques arrestations اللي انا vraiment ils m'ont choqué. والله العظيم il y a eu des gens مساكن اللي نعرفهم des gens يعني نوبل من المحسنين من يعني كما يقولوا من خير المواطنين في الجزائر. par exemple اليوم قبل ما نحكي على اللي سمحوا لي برك قبل ما نحكي بون ابجايا il y a eu un rassemblement pacifique ملي وبجايه والفتنه ولا كابيلي والفتنه وحنا نحيوا ناس لا كابيلي. Je salue tout le monde, je salue toute la Kabylie, notamment la région de Bdjaïa qui restait énormément mobilisée. Il y a eu donc un rassemblement pacifique devant le siège de la daïra de Bdjaïa. Par contre في مدية قدام la wilaya de مدية ثاني خرجوا ناس des citoyens qui ont manifesté pacifiquement contre les élections présidentielles. À Bouira la même chose. في حيزر
Par contre, il y a eu des arrestations énormes. في شلف, par exemple, ce que je n'ai pas compris, قبل في معسكر حاج غرمول اللي لازم نحييوه. وبالك بزاف الجزائريين ما على بالهمش باللي حاج غرمول هو اول جزائري دخل الحبس في تاريخ الحراك. قبل ما يبدا الحراك 22 فيفري كان هو عنده الشجاعه مع جماعه فريمون صغيره ان بوتي جروب ليميتي دو ميليتون كانوا يخرجوا في معسكر وخرجوا بلافته لا للعهده الخامسه قبل الحراك، يعني قبل لو 22 فيفري رفدوه وضربوه ب6 شهور حبس وما خرجش من الحبس غير كمل 6 شهور تاعو. اليوم حاج غرمول في معسكر يديروا له نوترو جوجمون وضربوه 3 موا افيك سورسي. الحمد لله ما عاودوش رفدوه ما عاودوش رماوه للحبس، مي زاد داروا له عاودوا وسخوه مسكين وسخوا له الكازي جوديسيير تاعو. الوغ كو سو مسيو فينالمون حاج غرمول اللي هو وطني، انسان وطني، انسان زوالي سامبل. Moi qui je ne le connais pas personnellement, il ne me connaît pas personnellement, شفت le parcours تاعو، تبعت les actions تاعو، نعرف جماعة يعرفوه etc. سيني ني ان فوايو ني ان ديلينكون، زاد محقور. نورمالمون هذا الانسان حاج غرمول يمدولو دي زاندمنيزاسيون و lui présente des excuses. كيف انت تدخل واحد باسكو على جال بلاك على الوحده الخامسه وانت كسلطه كمؤسسه عسكريه انت اللي دخلت روحك واستعرفت بالاراده الشعبيه واستعرفت يعني t'as reconnu le bien fondé de la revendication populaire qui est de mettre fin au projet du 5e mandat. سمحوا لي خواتاتي parce que des fois c'est des sujets un peu qui nous énervent parce que ما نحبش الحقره encore une fois. الانسان هذا تحقر une première fois ولو يعاودوا de lui faire une réhabilitation ويعاودوا يعطوا له حقه ويطلبوا منه السماح وقال يا خويا انت راك مجاهد، انت الاول اللي دخلت الحبس قبل الحراك، يزيدوا يضربوه 3 mois avec sursis. في شلف par contre le militant et le citoyen حليم فضال اللي نعرفو هنايا qui est le secrétaire général de l'association de lutte contre la corruption. Je le connais très bien. Il a été placé sous mandat de dépôt. Halim Fodda, il a été placé sous mandat de dépôt par le juge d'instruction qui m'a fait Fischlef. Je ne comprends absolument rien où je dis Halim Fodda. Halim Fodda, إنسان وطني. أنا تعاملت معاه في مواضيع كثيرة، خدمنا كيف في ملفات كبيرة. Ils ont fait une association de lutte contre la corruption qui a fait un travail qui malgré n'a pas été agréé. n'a jamais été agréé. ما حبوش يعطوا لها لاغريمون ولكن كانوا خدامين مساكن، كانوا يديروا des rapports intelligents. Ils ont fait des propositions concrètes contre la lutte contre la corruption. يعني vraiment leur association s'appelle l'ANLC, l'association nationale de lutte contre la corruption. كانوا يخدموا فيها حاليا في الدار depuis des années, depuis 2014, même avant 2013, ils étaient en train d'activer. وانا يعني شهاده للتاريخ، شهاده تاعي حليم ونحيي العائله تاعو ونحييك je demande à ses avocats et à sa famille de lui porter et de lui exprimer toute notre solidarité. Halim كان un ancien cadre de l'assurance sociale وكان il a subi des pressions énormes. قعد cadre, قعد خدام وقعد fidèle au service public malgré toutes les menaces et les pressions qui étaient exercées contre lui. وقعد milite de l'intérieur du système. مشلف يعني ماشي العاصمه ولا حيدر ولا بالكل، مشلف. حنا نعرفوا الجزائر العميقه كاين دي بريسيون كثر وباللي وسائل الامن مصالح الامن تما يقدروا كي يحبوا يحقروا واحد يحبوا يديروا به واش يحب. حليم نستعرف به كانت عنده الشجاعه وطرط وجاء. انا شخصيا تعاملت معاه في مواضيع وفي ملفات من سوناتراك وجي هابط. Donc je tiens à exprimer toute ma solidarité avec Halim Fadal et j'appelle à une mobilisation générale. Je ne comprends pas comment un monsieur qui m'a Hadamskin, un simple cadre, يحب بلادو, qui était tout le temps engagé, qui était tout le temps, il a fait preuve d'un patriotisme exemplaire comme très peu de gens que je connais. Vraiment Halim, مع l'association تاعهم بلا agrément, كانوا يخدموا معنا les gardiens de défense des droits de l'homme, ADDH, داروا des conférences, ils étaient en train de bouger, داروا des rapports, خدموا مع des lanceurs d'alerte, جابوا لنا وثائق خدمنا معاهم بوثائق اكسيتيرا. هذو ناس نورمالمون الدولة تحميهم، نورمالمون السلطة تحميهم، نورمالمون السلطة تسمع عنهم، نورمالمون السلطة تستعملهم كآلية من آليات الحوار مع الحراك. ماشي تروح ترفدهم وترميهم في الحبس. وجوسكا ماتنون جيمغي بيان كومبروند واش هو التهمة تاعو، واش هو التهمة تاعو. مازال ما على بالناش.
زادوا اليوم مالغري حكموا لاكتيفيست علي هواري qui est administrateur de plusieurs pages Facebook تاع الحراك des pages Facebook qui appellent au Hirak, etc. قبضوه وحكموه ويسخا demain présenté في tribunal تاع شرشال في تيبازا. Alors que عليه هواري واش دار؟ un Facebooker. Est-ce que c'est un crime يا عجبت ربي؟ Est-ce que c'est un crime d'être l'administrateur d'une page Facebook qui est favorable au Hirak, qui appelle à la mobilisation? Il y a la mobilisation pacifique. كي نشوفوا بلي حنا جهاديين ارهابيين كان عندهم كي نشوف انا لاباج هذيك 1 2 3 فيفا لارجيري حكمها انسان عنده افكار ارهابيه، افكار جهاديه. كان قبل بوتفليقه كانوا يطبلوا ويغلوا اكسيتيرا ويشروهم بالدور بالدينار ماشي من بابلورو وما حوسوا عليهم راهم يخدموا بهم باش يديروا الثوره المضاده pour faire la contre-révolution. ونروح نشوف انسان كيما زواري مسكين كيما عليه هواري اللي هو غرضه وشنو administrateur de page Facebook favorable au Hirak. Ça c'est une accusation. Il a trahi son pays, ضرب بلاده، سرق، انهب. C'est grave. Nous sommes aujourd'hui dans une dictature qui est dégoûtante, qui est insupportable. Je suis désolé, mais nous sommes revenus 20 ans en arrière. ولينا 20 سنة en arrière. 20 سنة en arrière. ماشي même pas عام ولا عامين ولا. ولينا 20 سنة en arrière. La liste des détenus, des gens qui ont été attrapés, qui ont été arrêtés, qui ont été placés en prison aujourd'hui, elle est longue. Plus de 20 personnes ont été arrêtées à Tlemcen, à Arlizane. قلنا من قبيلات باللي حكموهم الصباح خرجوهم العشية. La liste elle est énorme, ومن بعد حكموا مسكين ابراهيم العلامي encore une fois تاع برج بوعريريش اللي داروا une فيديو اكستراوردينير. شفنا اليوم سختانمون راكم شفتوا واش صار في برج بوعريريش وين راحوا اصحاب الحراك الشعب مع كيما مع يعني افيك دي اكتيفيست كيما ابراهيم العلامي. سي با لا بريمير فوا اللي يحكموه. تبعوه الشعب وراحوا شافوا الشيف دو دايره. C'était une image extraordinaire. On dirait que l'Algérie est devenue un territoire occupé. Des centaines de policiers والشيف دايره يهضر قدام بوليسيه والشعب تاعو يهضر معاه يقول يا ولدي حنا رانا ضد الانتخابات، لحق لنا الصوت تاعنا، روح قول لهم ما نديروش انتخابات، اهضر مع السلطه وهو يتكلم مول البوليسيه خايف. يا عجبت ربي. Nous parlons entre deux nous sommes entre Algériens. C'est quoi cette situation où les responsables, même pas des hauts responsables, c'est des petits responsables qui se cachent derrière un cordon sécuritaire composé de plusieurs centaines ou là de plusieurs dizaines de policiers. Où est-ce qu'on en est? Ça c'est une régression inquiétante. Ça c'est une régression qui est terrible. مسكين كيف ابراهيم العلامي حكموه ضربه باموند ما حبوش يطلقوه غير خلصوا لنا اموند تاع مليون. مش من مليون 100,000 دينار. السيد واش دار باش يخلص 10 ملايين؟ اش مع السيد واش دار؟ السيد راح دار راسمبلومون باسيفيك قدام الدايره، راح تكلم وشفنا لا فيديو، راح تكلم مع الشيف دايره تاع المنطقه تاعو وهضر معاهم. وشاف دايره تاع جعفره الحكايه كاع صارت في جعفره وكاين لي زيماج راهم يدوروا في فيسبوك راهم يدوروا في لي ريزو سوسيو. تكلموا معاه بطريقه حضاريه، ما سبوه، ما داروا تهديد، ما دناو ليه. مي سي لا موندر دي شوز كان شيف دو دايره بويس بارلي à ses citoyens. C'est ça son boulot, il est payé pour ça, il est nommé pour ça, il est désigné pour ça. Donc il est où le crime de Brahim l'Alami ou les deux autres ou علاش غير Brahim l'Alami كانوا des dizaines et des dizaines de manifestants اليوم شفناهم في دائرة جعفرة اللي راحوا وتظاهروا قدام الدائرة وقال لك حنا ماناش متفقين مع الانتخابات. هذا شعبكم لازم تسمعوا له. Jusqu'à quand? Chaque jour des arrestations, chaque jour des placements en détention, chaque jour des condamnations à 8 mois, à 6 mois, à 18 mois. C'est quoi ce pays? هذه هي l'Algérie dont on rêvait. C'est pas ça l'Algérie dont on rêvait. والله العظيم غير فوق بوتفليقه وما كانش هكذا. ولازم نستعرفوا بها. C'est une régression. C'est pour ça نقول لكم الحراك مازال ما نجحش. Donc رانا nous sommes en train de régresser, nous sommes en train de revenir vers l'arrière, plutôt en arrière. Nous sommes en train de perdre du temps avec ces autorités-là qui répriment. C'est vrai, il n'y a pas de révolution tranquille, il n'y a pas de révolution sans sacrifice. ما كاينش ثورة بدون تضحيات. ولكن لازم نكونوا اليوم وعي وطني. لازم نصيبوا une nouvelle manière de agir, une nouvelle manière de protester, une nouvelle manière de se mobiliser. On ne peut pas se taire et rester les bras croisés quand chaque jour des dizaines de personnes sont arrêtées, traduites en justice de manière expéditive ou terminées en préalable. Ça c'est inacceptable et cette dictature qui a été déguisée pour Bouteflika et qui est assumée aujourd'hui, elle est terrible et elle ne doit pas survivre en Algérie.
سي تبقى الحاله اللي كيما راهي. انا قلت لكم البارح في لي زيميسيون تاعي تاع البارح وجي اسبليكي في لي لايف تاع البارح تاع الجيري بارك كون حابين هما لوجيك دافرونتمون. الحمد لله الحراك مازال سلمي ويبقى سلمي وما طاحش في لو بياج، مي الصبر الى دي ليميت et les autorités algériennes sont vraiment en train de jouer avec le feu. هذه الاولى. الثانيه باش avant de conclure cette première partie de nos émissions live, de notre soirée live, de nos soirées live, اليوم صرا un événement qui est extraordinaire. واليوم vraiment pour moi واش صرا اليوم ça prouve que normalement كان عندنا سلطة حقيقية واعية إما تحبس الفوت إما تحكم تعاود حساباتها من ضرر جديد. اليوم على 6 غير 4 تاع الصباح à 5h45 6 غير 4 تاع الصباح صحاب لا دي جي اس سي. شكون هما لا دي جي اس سي؟ لا دي جي اس سي سي لا ديريكسيون جينيرال de la sécurité intérieure. هما c'est l'une des 3 branches تاع les services secrets en Algérie تاع l'ancien DRS. عندنا لا دي جي اس سي la direction générale de la sécurité intérieure، عندنا la DGSE la direction générale de la sécurité extérieure، وعندنا une direction technique chargée de tout ce qui est technique, opérationnel, tout ce qui est transmission numérique, service d'écoute, etc. etc. هادوما les 3 branches pratiquement les principales branches pratiquement des services secrets algériens. وهادو la DGSE la base, le principal centre opérationnel تاعهم هو لا كازان عنتر، لا سيليبر كازان عنتر اللي جايه في بن عكنون واللي كاع الجزائريين يعرفوها. جايه في بن عكنون قدام لا كلينيك شفا هذيك معروفه ماشي بعيده على البارك زولوجيك. سي اون كازان معروفه وتاريخيا معروفه وبزاف من الجزائريين مساكن راحوا ضحايا ودخلوا تما، اللي تعذب اللي نضرب اللي خرج تما مازال. ولا انا شخصيا كنت من المعتقلين يرفدوهم اللي داوهم تما، تجوزت كاع الليله قريب قاعد في السيلوله عندهم. ما عليناش كاين اليوم شكون بدا رفدوا اليوم يزون اريتي رفدوا عمر عليلات لونسيان ديبيوتي ار ان دي تاع بجايه واللي كان ار سي دي ومن دورها ار ان دي. وعمر عليلات هو الصديق الشخصي سي لامي بيرسونيل دو عبد المجيد تبون. بير انكور سي سون برينسيبال كولابوراتور. عمر عليلات هو اللوبيست تاعو. كيما كنا نحكوا لكم احنا الحمد لله دي طون زون طون نقول بلي هادو لي سيرفيس دو سيكوريتي يسمعونا، يعني يقراو الجيري بارك يقراونا طون زون طون. احنا عندنا 2 موا كتبنا تقرير وتحقيق يعني كامل جا اون انكيت اون بارلي اون انتيتولي كي سون لي ريزو دو تبون. هذا الانسان اللي يقول بلي انا انسان مليح ولا انسان نقي وانا ما عنديش مشكل ونبدل الجزائر ثانيه اكسيتيرا، هو يسابوي لي كولابوراتور تاعو كاع داخلين في لي زافير، كاع داخلين دو مون دي زافير وكاع عندهم علاقه مع تشيبا. وهذا عمر عليلات هو اللي راح دخل جاب دراهم وقنع دي زون دافير. راح كونتاكت على فاروق حمياني، كونتاكت على رضا حمياني دو لا غروند فامي حمياني كي سون بروبريتير دو ريد بول. رضا حمياني سيتي لونسيان مينيستر et l'ancien Red Bull Algérie, pas Red Bull Monde. Red Bull Monde, son propriétaire est un Autrichien, pour être plus clair. Donc Red Bull Algérie, رضا حمياني كان هو حاكم نفسي، راح تريته مع متيجي اللي عنده في مستغانم و لا فاموس فارينا سافينا. Ils ont تلاقى مع plusieurs hommes d'affaires. Ils ont approché plusieurs hommes d'affaires. Les frères Lassel, اللي حكيت لكم عليهم في الجيري بارك، هادو الخاوة Lassel c'était promoteur immobilier و c'était des anciens importateurs تاع البنان. هما اللي كانوا يدخلوا البنان وهما اللي تبون مد لهم لا ليسونس تاع البنان واللي جابوا في 2017 55 kilos de bananes. Si je me trompe, 55 tonnes plus exactement de bananes. C'est une très brillante affaire, une brillante affaire pour eux, mais il y a eu beaucoup de, c'est une affaire qui a été entachée de soupçons de corruption, et Algérie part, nous préparons une enquête là-dessus. Donc, عمر عليلات كان هو وجماعة يجيبوا يروحوا يشوفوا لي زوم دافير ويديروا لوبينغ ويدخلوا جابوا الشكاره لعبد المجيد تبون. وحنا حكينا باللي لا كومبان تاع عبد المجيد تبون يا دي فينانسمون دوتو et occultes. Ils ont dépassé le seuil qui était fixé par la loi. يا عجبت ربي باش عبد المجيد تبون باش يكري طياره il peut faire 34 meetings à travers le pays وكي يروح يخرج في الولايات الاخرى يكري طياره من الجيري ولا من طاسيلا ايرلاينز. سي دو لارجون. يجيبوا له 27 باسات فولكسواجن في الجي. سي كومام تري شير. Ça demande beaucoup de moyens. Les moyens logistiques et techniques et financiers qui ont été mobilisés par Tebboune suscitent clairement des soupçons de financement occulte. وحنا قلنا باللي عمر عليلات كان داخل dans une affaire de corruption qui date de plusieurs années مع les Espagnols. D'ailleurs عمر عليلات رفدوه كان راح يرفدوه في 2017
كي راح تبون فام فواياج كان تبون وازي الاول شفيتو له تبون راح لباري تجوز دي فاكونس وشكون يخلص له لوتيل هذاك الوقت كان قدام لي شونزيليزي سيتي حميد مرزي اللي راه في الحبس من بعد كان تبون راح شاف ادوار فيليب هو لا دوموندي افوار bon il y a eu des contacts بينه وبين لي فرونسي اللي كان يسبهم البارح في الميتينغ alors كان هو يسبهم في dans un meeting في 2017 كان هو يتريتي معاهم بالتليفون باش يتلاقاو به باسكو في الصيف 2017 كان يمشي ويقول باللي انا هو لو سكسيسور دو عبد العزيز بوتفليقه وانا هو جو في ريغلي لو بروبليم دو سكسيسيون وما ديروني على الساعد ني والو تجيش راهو معايا والقايد راهو معايا ما عليناش مور الحكايه مع ادوار فيليب لو بروميير مينيستر فرونسي مر معاه وين راحوا لاسطنبول كي راحوا اسطنبول تلاقاو هو وعمر عليلات كان معاه كي راحوا تما اسطنبول تلاقاو مع دي زون دافير افيك نوتامون ان غران هوم دافير ترك كي ان انورم جروب كي ان انورم بروموتور ايموبيلي سي تريتو مع حبوا يتريتو معاه دي زافير ويجيبوه للجزائر ومن بعد هادو لي ترك هادو لهم دافير عطاهم طياره ان جيت بريفي راحوا جوزو دي فاكونس في لا مولدافي دونك هذا كاع صار في 2017 وليك شكون اللي كان معاه كان معاه عمر عليلات هربدوه اليوم كان معاه جواد باي اللي حكينا عليه في لونكيت هذا جواد باي اليوم راهم ايزون مور لاريستاسيون تاع عمر عليلات كي فاتر بلاسي دابخي نوز انفورماسيون تريبيونال دو سيدي محمد لا ديجا بلاسي سو موندا دو ديبو راح يونكيتيو مع جواد باي باباه اسمه عاشور باي ايت ان انورم اون دافير لان دي بلو ريش تاع الجزائر في لي زاني 80 ا بو بري جواد باي هو اللي عنده ريستورون كافيتيريا تري برونشي في لا سيتي الشعباني في حيدره كان هو يتلاقاو تما مع عمر عليلات وجماعه ويجيبوا دي زون دافير ويجيبوا صحاب شكاره ويتريتيو معاهم باش يعاونوا باش يديروا لا كومبان تاع تبون ومعاه شكون اللي معاه وليد الجنرال عبد الله بن وشاد اللي هو بالقاسم بن وشاد كي اوسي بلاسي سو زونكيت بالقاسم بن وشاد جواد باي واخرين كانوا معاه وراحوا معاه خير اللي يعيطوا له الحوته اللي راه هارب هنا في فرنسا يعني با رونتري اونكور اون الجيري هادو كاع كانوا معاه كانوا جماعته اللي راحوا معاه لاسطنبول باسطنبول راحوا لا مولدافي دونك تبوني ريستي معاه وتخدم بالجماعه تاعو بور فار دي فينونسمون بور رامني دي فينونسمون بور سا كومباني الكتورال هادو حقائق ماشي نتكلم هادو حقائق درنا اون انكيت اكتشفناهم ها نديرو دي ار اس راحوا لي سيرفيس سكري دي لونسين دي ار اس كي اون بالو دي اس اس اون سي ميم با كومون لابلي اوجوردي هاي لا دي جي اس دارت لونكيت تاعها راح ترفدت عمر عليلات ورفدت معاه زين حشيشي هذا زين حشيشي داخل دون ان سكوند هو كونسيي لا بريزيدونس حقيقه il n'est même pas conseiller زين حشيشي il était un simple interprète il maîtrise l'espagnol il traduisait pour la présidence tous les textes tout ce qui était communication en espagnol c'est un hispanophone بنى علاقات مع الهامل مع محمد رقاب مع واد اخرين محمد رقاب باش بدو واش يسناو باش يرفدوه يسقسيوه باسكو لي فينونسمون اوكولت وحكايه راهي اونكيت كبيره بدات دوكا على تبون هذا زين الحشيشي داخل في افير تاع رشوه منذ 2005 افير تاع رشوه وين راهي كايتي تريتي في تريبيونال دو مدريد qui concerne le groupe espagnol Villarmir. Le groupe espagnol Villarmir هو اللي دار فاسيال il a construit une usine d'ammoniac depuis 2005 en Algérie وهذا زين حشيشي استعمل علاقاته في رئاسة الجمهورية ودع لهم تشيبا qui évalué pratiquement à 1,8 million de dollars son nom il est cité dans le dossier depuis 2005 والعدالة الإسبانية كانت تنكيتي عليه وتحوس عليه والعداله الجزائريه ما حوست عليه ما سقساوه ما عيطولو ما والو تو سا بوركوا باسكو صاحبو القاب وصاحبو الهامل اللي حتى اليوم باش رفدوه باسكو يفهموا باللي هي دي فينونسمون اوكولت ولا كومباني الكتورال تاع تبون دراهم اللي جابهم تبون سي با نورمال يعني دراهم هادو اللي جاو سي با نورمال من اين لك هذا خويا انت ما مشى معك لا فلان ما مشى معك لا راندي ما مشى معك اي حزب اكسيتيرا وعندك دراهم 27 باسات تكريف طياره دي سياج دي اون ايكيب كي موبيليزي دوطون بلوس انا حكيت لكم دون اون بريسيدونت ايميسيون بلي عبد الله بالي لونسيان امباسادور اللي كان في لي ايتازوني ولونسيان امباسادور اللي كان في les Nations Unies il a démissionné de la direction de campagne تاع تبون justement على جال سوء تسيير وعلى جال المال هذا اللي مشكوك فيه باسكو جاو دي زون دافير حبوا يعاونوا تبون وجماعه تاع تبون داروا لهم وعود قال لك يا جماعه مدونا شكاره مدونا 4-5 ملاير اللي عنده ديون celui qui a des dettes au niveau des banques on va les supprimer on va les annuler celui qui a un problème avec la justice on va l'aider
Donc c'est un financement occulte et qui est immoral. هنا مشكل لا دي جي سي دارت لونكات تاعها وحكموا هنا واش بقى هنا نورمالمون تبون يهدر اما يسو retire des élections présidentielles parce qu'il y a un problème. هنا l'enquête vise directement un candidat qui est en lice. وهنا كاين الهضره اللي نقولها ما عنديش مشكل شخصي مع تبون ما عندي مشكل ني معاه ني مع وليدو ني مع لا فامي تاعو ما نعرفو ما نسيبي ما تلاقيت معاه بالعرس. انا صحفي خدمتي انه المنفعه العامه défendre l'intérêt général et rapporter des informations. Ce que nous avons dit dans notre article sur Algérie Par a été confirmé par une enquête de la DGSI qui a procédé à l'arrestation de Omar Alilad et de Zine Al-Hashishi. Donc حنا ما زدنا والو منها ما زدنا والو حنا برك خدمه صحفيين بس قريت واحد من لي كونسي تاع تبون بالقايم اللي هو نونسيان جورناليست تاع الجزائريه مع كاع احترام نحترمو كوليغ اكسيتيرا ونعزو دار اليوم ستاتيو في لاباج فيسبوك تاعو قال لك لا سي دي زاتاك سي اون ماشيناسيون سي ان كومبلو كونتر تبون نو نالون با ديميسيوني نو زالون كونتر نو سي با ان كومبلو خويا لا كاين قانون يا جماعه كاين قوانين في الجزائر قانون انتخابات واش يقول لك هاو قانون انتخابات قدامي l'article قانون انتخابات qui est sur le journal officiel. La loi électorale, elle a un volet en Algérie complètement consacré aux finances et au financement d'une campagne électorale. Et tout est réglementé. ما كاينش تمسخير. واش يقول لك؟ Par exemple, l'article 190. Les campagnes واش يقول لك l'article 190. L'article 190. La loi électorale en Algérie. Les campagnes électorales sont financées au moyen de ressources provenant de la contribution des partis politiques, de l'aide éventuelle de l'État accordée équitablement parce que الدولة تعاون وترمبورسي الناس اللي يدخلوا في الكامباني الالكتورال حسب السكور اللي يجيبوهم 10 20 30% الدولة تمد لك دراهم. ثانيا دي revenus du candidat. ها واش يقول القانون ثلاثة هام ليك les partis politiques l'aide éventuelle de l'État ou des revenus du candidat. تبون ما عندوش بارتي بوليتيك ديغيغ لوي منين جاوب باش يكري طياره ويجيب 27 باصات وعنده دي سيج ما عندكش حزب معمر لا فعلا انت سي انونسي دو اف ان ان بصح لو اف ان ان ما تبناش لا كونديداتور دو تبون سي ان كونديدا كي انديبوندون l'aide éventuelle de l'État elle est limitée ودوك نفهموها وعلاش et des revenus du candidat يا خويا اسكو تو ملياردير مسيو تبون اذا مسيو تبون اللي ملياردير بصحتو من حقه انه يروح يفينونس يجيب طياره روحه من حقه قال لك دي ريفيو دو كونديدا اذا السيد عنده دراهم باش يجيب طياره من حقه بصح لازم يكونوا دراهمك يكونوا ديكلاغي معروف على بروفينونس تاعهم. زيد واش يقول لك لا لوا الكتورال سمعوا مليح il est interdit l'article 191 il est interdit à tout candidat à une élection à un mandat national ou local de recevoir d'une manière directe ou indirecte des dons en espèces en nature ou en toute autre contribution, quelle qu'en soit la forme, émanant d'un État étranger ou d'une personne physique au moral de nationalité étrangère. L'article 192. Les dépenses de campagne d'un candidat à l'élection de la présidence de la République en Algérie ne peuvent excéder et ne peuvent dépasser un plafond de 100 millions de dinars pour le premier tour. Le canon في l'article 192 يقول لك باللي ما تقدرش كل كونديدا كي بن فليس كي تبون كي بن قرينا كي ميهوبي كي ما لازمش يديباسيو 1 مليار ما يقدرش يصرف اكثر من 1 مليار كي يلحق الدوزيام تور يقدر يصرف 1.5 مليار. وهنا الدولة tous les candidats à l'élection présidentielle ont droit dans la limite des frais réellement engagés لازم dépenses prouver بلي صرفت ont droit à un remboursement forfaitaire de l'ordre de 10%. يعني الدولة ترمبورسي لك 10%. اسمح لي الدولة ترمبورسي لك اكثر اذا جبت 20% دو سوفراج. كل ما تجيب لي فوا بزاف الدولة ترمبورسيك. بصح خويا راهي كلارمون نتي بريسي ما تقدرش تصرف اكثر من 1 مليار بور البريمي تور. سي سامبل impossible de dépasser là les dépenses pour les élections législatives. L'article 194 étudie que les dépenses ne peuvent pas dépasser 150 millions de dinars معناتها 1 مليار و500. هذا قانون جزائري يقول. انا حاب نعرف دوك نسقسي ونراهي السلطه وراهم اسكو تكري طياره خويا وتجيب نتايا 27 باسات فولكس فاجن هذه ماهيش مليار لازم اكثر من مليار باسكو علاش تحققوا غير مليار الدوله هي تبدل لهم لي صال كي يروحوا يديروا لي ميتينغ ما يخلصوش لا صال سي ليتا كي مي لوردوس سي دي صال بوبليك سي با دي صال بريفي لي شين دو تيليفزيون كي يروحوا يديروا لا كوم ما يخلصوش لي شين دو تيليفزيون l'accès à l'ENTV n'est pas payant donc يقول لك مليار pour etc. Maintenant tu as des revenus تاوعك
ولا كاين حزب يمد لك، هذيك حاجه واحده اخرى. مي هذه قضيه تاع المليار، باسكو انا سمعت محمد شرفي اللي هو وزير العداله السابق، سي ان انسيان مينيستر دو لا جوستيس et donc il connaît parfaitement la loi, il ne peut pas ignorer cette loi, il ne peut pas ignorer ces articles là de la loi électorale. قال لك حنا ماشي واعر باش تكونترولي منين جابوا الدراهم لي كونديدا. اسمح لي خويا راك تمسخر بالناس، حاجه سهله، حاجه سهله. القانون يقول لك عندك مليار، عندك تنقيص مليار، انت تروح باغ اكزومبل تكري طياره تاع اغالجيري، ولا كيما بن فليس دارها، وتبون بن فليس كراو طياره على اغالجيري وعلى طاسيلا ايرلاينز باش يروحوا الولايات الداخليه. قال خويا بن فليس، خويا تبون اعطيني لي بون تاعك، منين جاوك دراهم؟ منين جاوكم دراهم خويا؟ القانون يقول لك بس اكثر من مليار، كيفاش تعطيك دراهم باش تشري طياره وتروح وتخرج؟ هذه حاجه سهله، هذه نيمبورت كال كونطابل يديرها لك. هذه ما تسحقش تكون ميم با اونكيتور تاع لي سيرفيس دو سكري، تكون في دي جي اس اي ولا في دي جي اس ولا انا با سامبل بوليسي تاع ستوب جوز خويا طلع منا تاع تروطوار، يقدر يكونفيرمي لك اسكو راهم تعداو على القانون ما تعداوش على القانون. كيف خويا نقابل دي كونديدا هذه من بالعين من بنقينا ميهوبي كاع كراو دي كيو جي دون دي فيلا، غير كريت اسكو اسمح لي وين صرفت؟ منين جاوك هذا؟ منين جاك دراهم؟ اعطيني حاسبني، عندك مليار ما ديباساش مليار، سي تري فاسيل. دونك هذا محمد شرفي حاكم لوتوريتي ناسيونال، une autorité indépendante d'organisation des élections. l'ANI يعني l'autorité indépendante des élections. انت ماكش حاكم سيت اوتوريتي لا، وعلى بالك بلي سي لا بريمير فوا كو دونا سيت اوتوريتي انديبوندونت، ومن الاول راك تتمسخر بالناس وتقول لهم حنا ماناش قادرين وما نقدروش نكونتروليو منين نجيبوا الدراهم. سي تو tu ne peux pas contrôler, qui va contrôler? Qui va contrôler? تمسخر بينا. C'est aux citoyens d'aller contrôler. Arrêtez, faut pas prendre des ingénieurs pour des cons. C'est très simple de contrôler. Il y a un seuil, il y a une loi électorale, il faut l'appliquer. خويا ما ديباسيش مليار، باش ديباسي مليار منين جاوك دراهم؟ عندك حزب سياسي معاك، اوكي الحزب السياسي منين جاب دراهم؟ عندك انت دي غوفنو، انت عندك دراهم، منين جاب دراهمك؟ حاجه سامبل، سي اون سامبل بتيت انكيت كو اذا حنا الجيري بارت ان سامبل جورنال قدرنا نديروها، l'autorité nationale indépendante des élections ne peut pas le faire. Soyons sérieux. Tout cela n'est pas sérieux. Donc l'enquête sur l'entourage de Tebboune va se poursuivre. Notre désir, après la publication de notre enquête, نحيوا مصالح الامن اللي داروا خدمتهم وراحوا حكموا عمر عليلات وزير الحشيشي وراحوا ينكيتيو مع بالقاسم بن هوشات وجاود باي. حنا لو سوسي تاعنا ماذا بينا ماشي تحبسوا على تبون، انكيتيو مع بن فليس، انكيتيو مع بن قرينه، انكيتيو مع بلايد عبد العزيز، هذوك لازم تنكيتيو عليهم. وحنا عندنا تحقيق راح نديروه غدوه ان شاء الله. On va le publier sur Benflis. Il y a 3 hommes d'affaires qui sont en train de soutenir Benflis. Au Benflis qui met bon, il a des moyens financiers importants. Et je crois, et je l'affirme, et je doute fort même, que Benflis ait respecté la loi électorale dans ses articles. عنده حزب هو طالع الحريات صغير كيما داروا. اسكو طالع الحريات عنده مداخل ماليه كبيره وعنده beaucoup de partisans. J'aimerais bien voir les chiffres. اسكو باش يحكي لي طياره هو اللي غوفني تاعو هو صح سي انونسيان افوكا وعنده ان كابيني معروف، ولكن ماشيين معاك 3 زوم دافير وحنا حنجيبوا اساميهم غدوه ان شاء الله. On va vous donner par preuve à l'appui باللي هو ثاني كاين دي فينانسمون اوكولت. C'est-à-dire si on applique cette loi électorale et si on applique la loi algérienne, il faudrait peut-être arrêter les 5 candidats et annuler ces élections. Est-ce que c'est le schéma vers lequel on se dirige? ما لا بالناش. خاوتي خواتاتي نعطيكم un deuxième rendez-vous dans notre deuxième émission live. نخليكم vous vous reposer un peu, le temps de digérer toutes ces informations, et je vous donne rendez-vous dans un petit instant, ou dans quelques minutes, nous serons de retour, suivez-nous au Tekomsaha. Khawti khawatati, rebonsoir, m'salkhair alaikum, dans cette deuxième partie du live, on s'excuse tout à l'heure, on a eu un petit problème technique avec l'éclairage, on essaye donc d'être le meilleur possible pour que vous puissiez, j'allais dire, profiter de ce live de la meilleure manière possible. Je ne sais pas si tout le monde arrive à me voir. Très bien, j'ai l'impression que c'est meilleur en tout cas que tout à l'heure. On s'excuse, on avait un petit problème dans l'éclairage. À la balle comme nous sommes une petite équipe, on essaie toujours de s'améliorer, de se parfaire pour vous satisfaire. Donc tout à l'heure il y avait un petit problème, on a préféré remettre la diffusion avec quelques minutes de retard, mais que vous puissiez avoir la meilleure image possible et que vous puissiez avoir la meilleure qualité de son. Est-ce que le son, tout le monde est bien? خوتي خواتاتي مرحبا بكم. ازل في اللون
Oui, c'est un studio قلنا واحد, mais on n'a pas encore les moyens d'avoir un studio. بالعقل يا جماعة. Rome ne s'est pas faite en un jour, mais on continue à se battre. خاوتي خواتاتي, كنت نقول لكم قبيلات باللي قبل ما نبدا هذا لو لايف تاع la première partie, il y a eu واحد le malentendu, il y a eu une petite erreur de ma part. قلت باللي la loi électorale en Algérie, elle limite les financements des campagnes électorales, t'as les candidats aux élections présidentielles à 10 millions, à 100 millions de dinars. 100 millions de dinars, ce n'est pas 1 milliard de centimes, mais 10 milliards de centimes. يعني pour corriger, pour rendre à César ce qui appartient à César. يعني قانون الانتخابات يحتم على les candidats aux élections présidentielles انهم ما يقدروش يديباسيو في لي ديبونس تاعهم، في المصاريف تاعهم ما يقدروش يصرفوا اكثر من 10 ملايير سنتيم، ماشي من مليار سنتيم كما كنت نقول قبيلات، ولكن ça ne change absolument rien à ce que je disais. من مليار و10 ملايير لا ديفيرونس ني با اينورم. ب 10 ملايير ما تقدرش تكري فيلا كبيره وتجيب في 27 باصات فولكس فاجن كيما دار تبون، وتروح تكري طياره على اغارجيري وعلى تاسيل ايرلاينز باش تروح للولايات، باش تخرج للولايات الداخليه. 10 ملايير ما يقدروش يكفيوك باش تصرف واش راهم يصرفوا لي كونديدا اللي نشوفوا فيهم. ماشي غير تبون، حنا تكلمنا على تبون قبيله في ليميسيون الاولى، باسكو تبون هو اللي كان عندنا بزاف لي بروف عليه، هو اللي كان يتكلم بلي انا زعما لو مسيو بروبر، alors que finalement il n'a rien de propre. عمر عليلات حكموا الصباح اليوم على 6 غير 4 تاع الصباح، رفدوه داو من باب جديد، ومن قبل ما يدوه الباب جديد داوه دابور لا دي جي اس سي العنتر، من عنتر ابارامون داوه سيدي محمد، من سيدي محمد عاودوا رفدوه باب جديد، باب جديد عاودوا ردوه سيدي محمد. دونك سيتي هو وزين حشيشي qui conseillait la présidence de la République, même pas conseiller, comme comme la première émission. Et j'invite ceux et celles qui n'ont pas encore vu la première partie de notre soirée live, et je vois la première partie, puis je ferme الحكاية تاع تبون ou le scandale des financements occultes qui ne concerne pas uniquement que Tebboune. Ça a commencé avec Tebboune parce que nous avions les meilleurs éléments et les meilleures preuves et les preuves les plus concrètes à travers Omar Halilat, Jawad Bey, Belkacem Ben Houchad, Khayr Houta, نعيطوا له حوته اللي راهو هنا في فرنسا وما بالش اسكو يهبط له ويطلع. nous sommes en train de poursuivre nos investigations. ولكن بن فليس بن قرينه ولا ميهوبي ولا بالعيد عبد العزيز، انا ليا دابخي واش راني نشوف ودابخي التحقيقات دابخي لي زونكيت que nous sommes en train de mener, personne ne respecte cette loi électorale qui limite et qui impose un contrôle strict des dépenses des candidats aux élections présidentielles. Un candidat aux élections présidentielles ne doit pas dépenser au-delà de 10 milliards. Voilà, j'aimerais bien qu'on vérifie sur le terrain. Je suis sûr que tout le monde dépasse 10 milliards. Parce que qui va s'en يروحوا عم يبوجي ولا يديروا في لا كامباني تاعهم في لا بروباغوند لي زيكيب تاعهم لي جروب تاعهم. Mohamed Sharfi, l'ancien ministre de la Justice et le président de l'autorité nationale indépendante des élections, قال لك حنا ما نقدروش نفيريفيو، احشم على عرضك وليه ما تكذب، خدم خدمتك في التيران. C'est des simples journalistes comme nous, on peut détecter et on peut identifier des financements occultes à la Tebboune. Ils ont pu aussi détecter et identifier des financements occultes à la Ben Feliz. Heureusement, Inch'Allah, on va publier l'enquête Tana et les révélations Tawana, les Sabnaham à la Ben Feliz, ou à les hommes d'affaires, les Medouro Shkara. Vous pouvez tout maintenant que l'autorité nationale indépendante, soi-disant indépendante et soi-disant nationale, vous pouvez faire comme votre travail et confirmer à tous les doutes. Et normalement, ces candidats doivent être retirés de la course électorale parce que normalement, ou carrément le scrutin il est menacé, il est entaché, parce que sa crédibilité elle est complètement entachée, parce que Lyon, le bras droit de Tebboune, quand les enquêtes vont s'approfondir, ni Tebboune, ni Benflis, ni Bengrina, ni Mihoubi, ni Belhaïd ما يسلكلها. ما عليناش. حكينا من قبيله لا بريمير ايميسيون على الوا الكتورال وعلى لي فينونسمون. ما نقولوش على البوان هذا، le point هذا on a fait la première partie et je vous invite de le revoir sur la page Facebook d'Algérie Part ou là sur la page YouTube تاعنا ou là sur le compte Twitter تاعنا تاع Algérie Part. نحب نكمل لكم اخواتي خواتاتي le programme de la soirée. اليوم جاي صالح راهو هدر، جاي صالح هدر ودانا notre discours où je ne veux même pas la commenter le discours de Gaye Salah parce que اليوم il n'a rapporté absolument rien de nouveau. انا واش حبيت نتكلم اليوم على Gaye Salah، حبيت نسقسي السؤال يا Gaye Salah انت تكلمنا على العصابه وتكلم على العصابه واللي راميفيكاسيون تاع العصابه هذه وبلي هذه العصابه هي اللي راهي
تمول بعض الجزائريين يخرجوا في الحراك، وباللي هذه العصابه هي اللي حابه تكسر ديتور ديال الحراك وتكسر الانتخابات. انا حبيت نسقسيك باللي منذ اسبوعين ولا 3 اسابيع عم لحقونا وماشي ملحقونا، يعني صارت في المحكمه العسكريه تاع بليده دو غرو سكوندال دو كوربسيون ايتي جوجي. وعلاش يا قايد صالح ما تكلمناش وما تقولناش الحقيقه على العصابه اللي جايه في المؤسسه العسكريه؟ Qu'en est-il de la Aïsaba de l'institution militaire? On connaît la Aïsaba de civils, les hommes d'affaires, les milliardaires اللي حكينا عليهم، من اللي حداد العلمي طحكوت والاخرين وجماعه وارواح اللي راهم في الحباس واللي مازال ما دخلوش الحباس كيما بن عمر محمد العيد بن عمر ولا عبد الملك الصحراوي والاخرين. لا ليست لي لونغ وحنا في الجيري باغ on continue à enquêter, on continue à chercher l'information, on continue à chercher la vérité. Par contre, dans l'institution militaire, il y a eu des gros scandales de corruption, et personne n'a voulu nous expliquer comment des généraux-majors, des anciens chefs de légion, ont accumulé énormément d'argent, واليوم العدالة العسكرية حاسبتهم ودخلتهم الحبس. أين هي؟ وين كنتوا يا قايد صالح؟ وين كنتوا يا جماعة؟ كي كانت العصابة هذه داخل المؤسسة العسكرية تاكل وتدي. أنا كي نشوف السمانة اللي فاتت mercredi dernier, si je me trompe pas, oui, c'est le mercredi dernier, صارت محاكمة تاع سعيد باي وتاع شريف عبد الرزاق. شريف عبد الرزاق qui était l'ancien chef de la 4e région, une région stratégique, Ouergla ou Djma, Ouergla, etc. Ou Saïd Bey, la 2e région militaire, qui Wahran. Les deux ont été condamnés à 15 ans de prison ferme. Ou plus la saisie de leurs biens, plus poursuivre les enquêtes sur leurs enfants, etc. Yani, nous sommes dans un scandale extraordinaire. Et je m'agis Abdel Razak, c'est pas n'importe qui. Sherif Abdel Razak, c'est lui, le chef militaire, qui a conduit, entre autres, ou là, qui a participé, ou là, qui a dirigé, entre autres, les opérations qu'on a faites à Tigintouline, fait 2013, en qualité de chef militaire, de chef de la région militaire, ou كان عنده يعني un poids كبير في المؤسسة العسكرية. Sherif Abdel Razak, général major. Sherif Abdel Razak, il était un grand parcours au sein de l'armée. Il était même destiné, قبل l'affaire à la cocaïne اللي قلعت في mai 2018, il était pressenti وكان اسمه خرج pour qu'il remplace le général-major Ahsan Tafer, le grand général-major Ahsan Tafer, اللي كان هو حاكم le commandant des forces terrestres اللي كان حيرمبلاسيه قبل l'affaire à la cocaïne اللي صرات في mai 2018 واللي حد الان مازال ما لبنا بولو وصف لافات على كوكايين ما حكاولنا عليها والو زيروها كومبليتمون. حكينا لكم في الجيري عطاوها ان بتي جوج كي 36 ans 37 ans de سيدي احمد سماو هذايا. راح نحكوا عليه فاصون on va faire une émission spéciale sur l'affaire de la cocaïne, ses contradictions, ses secrets, ce que le régime algérien essaye d'étouffer pour ne pas l'ébruiter. هذه حنديروا une émission spéciale ما نتقلقوش نقعدوا في البوان الاول تاع شريف عبد الرزاق. شريف عبد الرزاق il allait remplacer le général-major Hassan Tafer à la tête du CFT, le commandement des forces terrestres. Le commandement des forces terrestres, c'est le numéro 2 de l'armée algérienne après le chef d'état-major. Parce que l'armée algérienne, les forces terrestres, c'est 80% des troupes. Voilà, les forces aériennes. C'est pas n'importe quoi. Ou la tradition de l'armée algérienne, à chaque fois, il fallait remplacer le chef d'état-major. La tradition de l'armée algérienne, c'est le commandant des forces terrestres, l'IDEA. Moi, le chef d'état-major, Ahmed Gaïd Salah, qui est le commandant des forces terrestres. Par exemple, Zerouel, qui est le commandant des forces terrestres. Etc. Khalid Nizar, qui est le commandant des forces terrestres. Donc, أنا واش حبيت نعرف يا جماعة هذا شريف عبد الرزاق اللي كان راح يكون الرجل الثاني في المؤسسة العسكرية عشا لقى روحو محبوس في بليده. الحبس السجن العسكري تاع بليده لا بريزون ميليتير دو بليده. Il y avait 15 ans de prison pour enrichissement illicite et corruption entre autres. يا جماعة c'est très grave. يا جماعة c'est très très grave. C'est qu'un général-major, qu'on puisse l'accuser d'enrichissement illicite et de corruption, c'est quelque chose d'hyper grave. ماهيش n'importe quoi هادي ما حاجة ما أنا ما دخلتليش في راسي كيفاش هذا un événement pareil
il est passé complètement inaperçu. قليل من الوسائل الإعلامية جاب لنا ربي شفت أنا كو دوز ارتيكل حنا في الجيري بارك والوطن مع سليمة التلمساني ما كاين حتى واحد كتب على l'affaire هادي. Ni personne ne s'est posé quand même la question d'où est-ce que ce monsieur, comment un général-major peut s'enrichir illégalement et de manière illicite. واش معناتها enrichissement illicite؟ معناتها هذا الإنسان خدم، il a utilisé ses fonctions, il a utilisé ses fonctions au sein de l'armée وترفه ودار دراهم. Ça, ce qui est très grave. Ça, c'est très grave. Parce que qu'un homme d'affaires qui m'a les haddad, ou la tahkout, ou la ulmi, ou la ma'zouz, ou la yiddou, les crédits bancaires, ils vont les détourner, ça reste des civils qui agissent à l'extérieur. Mais qu'un général-major profite de son pouvoir, de son pouvoir militaire, ou il dit trafic d'influence, enrichissement illicite, et infraction aux consignes de l'armée, ou trafic d'influence et enrichissement illicite, ça, il faut du temps pour s'enrichir. C'est pas en une année ou là en 2 ans. Ça veut dire que le monsieur Hada, il s'est enrichi pendant des années. وحنا كي درنا التحقيق تاعنا مش ما قالوش باسكو التريبيونال ميليتير تاع بليده مغلوق يغلقوا عليه الصحافه ما تقدرش تدخلوا يتحقنا غير بعض المصادر من عند لي زافوكا ولا اكسيتيرا. Donc c'est très compliqué d'obtenir de l'information. Et c'est pour ça d'ailleurs, on fera une émission spéciale, le procès du siècle, il y a dans le moment le procès du siècle. L'état général Tawfiq Saïd Bouteflika à Bachir Tartak, il était le 23 et le 24 septembre dernier. Il y a eu des vérités, il y a eu des révélations extraordinaires qui ont été étouffées par la justice militaire. La justice militaire ثانيك, elle étouffe les affaires de ces généraux-majors, les في الحبس. واللي شريف عبد الرزاق اللي اسمه رمزي شريف راهو هارب في la Suisse. Plus exactement les environs de Genève, de temps en temps il chez France, ou alors Harab, alors qu'il a énormément de biens, où je le les enquêtes les dérohom, le cas les chefs Abdelazar aux familles tout, عندهم des usines de céramique, des carrières, des usines en logistique, des camions, etc., transport de marchandises, etc. عندهم des داخلين عندهم علاقات des affaires مع les frères سواكري، إخوة سواكري ما تكلمناش عليهم، اللي هما داروا لا سيمونتري تاع بسكرة مع لو جروب لافارج ورمزي شريف براتيكمون بسكره كاع تعرف وناس بسكره اللي نحييهم ويعرفوهم مليح كاسب نص بسكره كيحوسوا على لي زانفستيسمون تاعهم لي كارير لي زونتربريز دو بي تي بي انتربريز دو لوجيستيك نيتواياج اندستريال اكسيتيرا يعني فريمون اون فورتون كولوسال يا جماعه. كيفاش هذا الانسان استعمل هذا معناتها استعمل البلاد استعمل اسم باباه وباباه كان كومبليس لانه لونكات واش بينت على حسب التحقيقات اللي درناهم. لونكات بينت بانه شريف عبد الرزاق عاون وليدو وعطالو مشاريع باش يدي دي مارشي في لا ريجيون تاعو يعني في لا 4 ريجيون يعني لي زونتربريز تاع رمزي شريف اون رياليزي كونكريتيزي دي مارشي في لا 4 ريجيون ويمكن شريف عبد الرزاق هو حاكمها. انا حبيت نقول يا سي صلاح اللي كنت نتكلم على العصابه والراهن وزاره الدفاع الوطني على ما تفتحلناش ما داش وثائقي ولا دوكيومونتير ولا كونفيرونس دو بريس ولا انو زيسبليك كومون اون عصابه سي كولتيفي au sein de l'institution militaire. Et est-ce qu'on a aujourd'hui la garantie qu'au sein de l'institution militaire d'aujourd'hui il n'y a plus de عصابه؟ parce que نلحقنا هذا très grave. حاله ترموا الحبس 15 سنه حبس il s'est enrichi alors qu'il allait être le commandant des forces terrestres. وشريف عبد الرزاق il aurait pu succéder لقايد صالح. إذا إنسان سرق ودار aurait pu devenir le premier homme de l'armée, c'est grave. Kif. La même journée, Saïd Bey, qui était l'ancien chef de la 2e Légion militaire, حكموا عليه 15 سنة حبس. كيف enrichissement illicite, trafic influence. زيد في الدوسي هذا كان élément important اللي حنا حكينا عليه في الجيري بارت عندنا 4 mois. حنا il y a 4 mois, on a fait un article, il y a 3 mois exactement, on a fait un article, on a fait une révélation, on a obtenu un scoop qui dit que Saïd Bey, qui a eu حكموه في شهر افريل اللي فات على اساس une nouvelle affaire. parce que هادو الخمسه هادو لي جينيرو هو سعيد بي مناد نوبه شندوف قاعد دخلوا الحبس في اكتوبر 2018. قايد صالح دخلهم في اكتوبر. سعيد بوتفليقه ولا بريزيدونس خرجوهم في نوفمبر. ومن بعد صار صراع الاجنحه وصير لا كير دي كلون. تطلب حتى الحراك طلقت الحراك مول الحراك كي جا حينقيو بوتفليقه كي نحا بوتفليقه قايد صالح وجماعه عاودوا حبوا يحكموا شنتوف وسعيد بي وشريف عبد الرزاق عاودوا يحطوهم الحبس.
Chez Abdelrazak, il est à l'étranger. Il était longtemps à l'étranger. Il est parti se soigner en Belgique. Il est resté en Belgique. Membad, il est revenu, il allait s'exiler en Espagne. Il allait s'exiler, qui Habib Chentouf, qui est exilé en ce moment en Espagne avec sa famille. Il allait s'exiler en Espagne. Mais on il a négocié à Outrel. Il est rentré au pays, وقعد يعيش بين باتنا وألجي وهان. Donc il a négocié مع جماعة القايد. On a sorti cette information. Là, le scoop qu'on avait nous sorti qui concerne Saïd Bey, قلنا بلي سعيد بي حكموا على أساس une affaire تاع السلاح. صاب كي داروا بيركيزيسيون في دار علي حداد وداروا لونكيت على علي حداد شافوا بلي علي حداد عنده سلاح. شكون مدلو السلاح هذا؟ هو سعيد بي. سعيد بي مدلو سلاح لعلي حداد. بطريقه هما يقولوا بطريقه غير قانونيه. جماعه المقربين من عند علي حداد قال لك لا سلاح الذهب كيما كاع الجزائريين في هذاك الوقت التسعينات وكذا هو انتربرونور باش يحمي روحه. دونك سعيد بي رفدوه وحكات لافير هذه. L'affaire a été abordée, cet élément a été reconnu et abordé au tribunal militaire de Blida, qui consiste à ce que Saïd Bey a donné des armes à Ali Haddad. يعني شوفوا les pratiques de nos généraux majors. هذا certifié كان le deuxième كان حاكم la deuxième région militaire خاوتي خواتاتي. Il aurait pu ou Saïd Bey كيما شنتوف كيما شين عبد الرزاق était candidat à la succession de Gaïd Salah. Donc دخلوا الحبس على بالي ماهيش قضيه بين بلي صراعات سياسيه بين بلي قايد صالح دخلهم الحبس باسكو سيتي دي زادفيرسير تاوعو وكانوا كانوا حابين يتفاهموا مع السعيد. كل واحد فيهم كان حاب يقول للسعيد بوتفليقه ورئاسه الجمهوريه خيرني انا روبلاسي قايد صالح وانت انا جو روبلاسي الفيسون قايد صالح. قايد صالح قبل ما يتعشاو به تغدى بهم دخلهم الحبس اكسيتيرا. ولكن انا اقول من الصراعات السياسيه انا واش يهمني قبل لو سيج على بالنا بلي كاين صراعات سياسيه وعلى بالنا بلي القايد طغى واستعمل وذبح صحاب وذبح لي زادفيرسير تاعو. هذه حكيناها وقلناها. اما الجديد بلي هناك عصابه في المؤسسه المال العام كيفاش يكون مسير من المؤسسه العسكريه. اذا دي جينيرو ماجور حطوهم في الحباس واحد كيما سعيد بي شريف عبد الرزاق وسمانه من قبل من ناد نوبه اللي كان حاكم لا جندرميري ناسيونال هو ثاني جينيرال ماجور وشنتوف ضربوه ب 25 سنه حبس افيك سيزي دي بيان لو كو شنتوف راهم هنا وبودواور من بعد ضربوه 15 سنه حبس. بودواور جينيرال ماجور بودواور اللي كان حاكم لي ريسورس فينونسيير هو اللي حاكم كاع لي ريسورس فينونسيير تاع لو مينيستير دو لا ديفونس ناسيونال دون لو بودجي est arrivé jusqu'à 2017-2018 jusqu'à l'équivalent de 13 à 12 presque 13 milliards de dollars. يعني اللي كان حاكم هذا البودجي صابوا بلي سراق وعطى لي مارشي داخل مع لافيت تاع كمال البوشي وكان يمد تشيبا مع كمال البوشي وكان عنده دي وصابوا عنده واحد بليزيور اودي دو لوكس والفيلا لا فاموز فيلا تاعو في الكارتي تاع كليرفال في شيفالي. دونك كاينه عصابه كبيره في المؤسسه العسكريه. هذا واش معناتها؟ معناتها اليوم القايد صالح او ليو دو نو بارلي او ليو دو سميني بوليتيك ماذا بيا القايد صالح في ان فيريتابل نيتواياج. Ou là, parce que là, on ne peut pas parler de nettoyage, on ne peut pas juger de la sincérité de ces nettoyages, parce qu'ils ne touchent que les adversaires potentiels de Gaïd Salah. أنا قايد صالح نستعرف بك كي تحاسب لي جنرال بالقصير وجنرال غالب بالقصير. على ما تحاسبوش كيما شريف عبد الرزاق، على ما تحاسبوش كيما مناد نوبه، على ما تحاسبوش كيما سعيد باي. جنرال غالب بالقصير حنا في الجيري بات خرجنا كاع لي بروف بلي سراق. خرجنا تصاوات لي فوتو، خرجنا تصاور تاع الفيلا اللي داها 3 مليار في مستغانم. خرجنا تصاور تاع الفيلا كانت نونسين بريكات تاع لا جوندارموري تجيو في الفرونت مير الى ديتورني وحط فيها خوه اللي كان داخل مومبر ايلو في لابيو تاع مستغانم. عطينا لك لي ديتاي تاع لابارتمون تاعو اللي شراها في الكانزيام بلو دان مليون دورو presque 120 mètres carrés في الكانزيام pour plus d'un million d'euros ou les travaux اللي دارهم pour 123 000 euros avec un maître d'œuvre marocain. On a donné les détails sur كيفاش هو ومرتو فاتحة بوخرس qui l'ancien président de la cour de Tipaza ils ont trafiqué les verdicts داو تشيبا داروا الشونطاج داروا لي بريسيون. هذا لا ما حوستوش على جنرال غالب بالقصير. Est-ce que كان une liste de généraux qui sont protégés et il y a une liste de généraux qu'il faut abattre. La lutte contre la corruption et contre l'usage de l'argent public, elle doit être globale, elle doit être sérieuse, mais elle doit épargner personne. Ce n'est pas normal que بالقصير واحد ما يحوس عليه راهو في يخرج مع فاميلتو دي فوا يروح اسبانيا دي فوا يعاود يولي يقعد في الفيلا تاعو تاع دالي ابراهيم alors que son nom il est cité في الدوسي تاع طيب لوح.
طيب له abus de fonction, entrave à la décision de la justice, instrumentalisation de la justice pour ses intérêts personnels. في الملف تاع طيب لوح غالب بن ومرتو فاتحة بوخرس, ils sont cités, tout ça, ils sont cités clairement. زيد وراه le colonel Mourad Zardoudi. Mourad Zardoudi, depuis le 24-25 avril, il est à la prison militaire de Blida. Mourad Zardoudi, c'était l'ancien responsable de la brigade de recherche de Bab Jdid, qui est l'unité d'élite de la gendarmerie nationale. Ce monsieur, il a trafiqué des PV à des hommes d'affaires, ou quand il dit عليهم تشيبا, حاب يدي تشيبا على ربراب, il a trafiqué le PV تاع ربراب, il a trafiqué le PV تاع معزوز, trafiqué le PV تاع تحكوت, دومودا تشيبا تحكوت, المعزوز, ربراب, دومودا لهم كاع تشيبا. Ou les preuves, la DGSI, la Direction Générale des Services de la Sécurité Intérieure, اللي نحييهم encore une fois باسكو هما اللي داروا لونكيت تاعهم وحكموا الكولونيل مراد زردودي, داروا عليه اونكيت, حكموه فلاغرون ديلي ورموه في الحبس, ولكن وراه البروسي تاع الكولونيل مراد زردودي ما سمعنا عليه والو. والمراد زردودي سي النيميرو 2 de la gendarmerie, c'est le bras droit direct du général غالب بن قصير. وجنرال غالب بن قصير حب ينترفوني عليه, il a demandé audience لقاي صالح via le général غريس عبد الحميد غريس, qui est le secrétaire général du ministère de la Défense nationale, وقالوا له روح تربح على روحك, on va le mettre en prison. Donc هادو ناس سراقين, علاه juger, pourquoi mettre en prison que Chérif Abdelrazak, pourquoi condamner que Chentouf, pourquoi condamner que Mened Nouba et Boudouaoua, et protéger les autres, اللي منهم بالقصير والكولونيل مراد زردودي. كاين هايك ensemble, il y a anguille sous roche dans cette histoire. Il y a anguille sous roche, alors qu'il y a une grosse problématique. Et d'ailleurs, cette problématique, comme par hasard, elle n'est pas abordée par les candidats aux élections présidentielles du 12 décembre. هادو les candidats, ni Benflis, ni Tebboune, ni Belaïd, ni Bengrina, ni comment il s'appelle, Mehoubi, ما حكاولنا على مشكل جوهري في الجزائر, هو le contrôle du budget de l'armée. Est-ce que le président qui sera élu le 12 décembre prochain pourra réellement contrôler le budget de l'armée? Pourquoi le budget de l'armée et les affaires de l'armée ne sont pas soumis à un contrôle parlementaire, à une commission de défense-sécurité, quand la commission a été de manière totalement secrète? Pourquoi le Premier ministre ne peut pas commander, diriger et demander des comptes au ministère de la Défense nationale? Alors que le ministère de la Défense nationale en Algérie, il est membre, il fait partie du gouvernement qui est présidé par un Premier ministre. Pourquoi pas, comme toutes les grandes puissances, on n'a pas un ministre, les chefs d'état-major et les militaires naturellement, mais le ministre de la Défense est comme une personne civile. وهذه la personne civile هي اللي تحكم في البودجي, تحكم في la transparence. Ou est-ce que لازم نمدوا كل عام 10 à 12 milliards de dollars pour l'armée, alors que nous sommes totalement en crise? Les réserves de change تاعنا بقاو فيهم غير 51 مليار دولار, راح يخلصوا في 2023. هل لازم l'armée تبقى toujours le premier budget? Est-ce qu'il ne faudrait pas, est-ce que 5 milliards de dollars ne vont pas suffire? Pourquoi 10, pourquoi 11, pourquoi 12 et pas avant? On me dit qu'il faut protéger le pays. Attends un rapport, attends des preuves, il vous faut réellement 13. قنعونا بلي لازم لكم même 15 milliards de dollars, حنا نروحو نجيبوه لكم. بصح باش ديروا كلش بدون شفافية, بدون أي contrôle, sans impliquer les élus du peuple, sans que le président de la République ne puisse, alors que le président de la République en Algérie, il est par définition le commandant des forces armées. شفنا احنا العلاقه بين المؤسسه العسكريه والرئاسه في وقت بوتفليقه il a éliminé les généraux des années 90, il a démilitarisé un peu le pouvoir, عاود ولا وكان هو l'homme fort. من بعد كي مرضوا طاحت به قاي صالح مع الحراك, ils ont profité, ils ont récupéré le pouvoir. Mais est-ce que maintenant le prochain président du 12 décembre pourra réellement et saura gérer l'armée et être plus fort que l'armée? Est-ce que c'est l'armée qui sera à ses ordres, ou ce sera lui qui sera aux ordres de l'armée? هادو هما les questions principales que normalement une campagne présidentielle تندار في الجزائر. هذا هو الجزائريين واش راهم يستناو من الرئيس تاعهم السنه الجاي. راهم يستناو يبنوا دوله مدنيه ماشي دوله عسكريه, معناتها دوله وين العسكر في خدمه المدن, في خدمه المنفعه العامه وفي خدمه الدوله. معناتها لو بودجي تاعهم ودراهم لارمي لازم الجزائريين يعرفوا منين راهم يجوا, منين راهم يروحوا. حنا يا جماعه ني لي زامبورطاسيون, ني لا فابريكاسيون, ني لي بروجي ميليتير,
On ne connaît rien de notre institution militaire. Et faire des enquêtes, il n'y a pas plus difficile que d'enquêter que de parler de l'institution militaire. وحنا الهضره اللي نقولوها هذه ماهيش عدوانا منا لارمي ولا نو او كونترير حنا باسكو نعزوا الجيش هذا نحبوا الجيش هذا وحابين نحميوه من الفاسدين باسكو فيه فساد كما تقولوش ما فيهش فساد والعصابه اللي نتكلموا عليها هناك عصابه ببذله مدنيه مي هناك عصابه ببذله عسكريه يعني عصابه اون توني ميليتير لا بروف الشيخ عبد الرزاق من ذنوب هذو كاع داو دراهم والعداله العسكريه حكمت عليهم تقول لي كاين ريغلومون كونت قايل هو اللي ضرب هو اللي دار ما عليناش ولكن كاين بعض من الحقيقه يا une part de vérité avec des dossiers avec des éléments prouvés et fondés. Aujourd'hui, on ne peut pas faire en conclusion une élection en Algérie, une campagne électorale en Algérie sans avoir des candidats courageux avec un véritable programme qui sera axé sur comment contrôler le budget de l'armée, comment protéger l'armée des détournements et de la corruption, comment réduire les dépenses de l'armée pour avoir un équilibre budgétaire, qu'est-ce que ça nous coûte la sécurité nationale, comment l'améliorer, sommes-nous en sécurité, puisque chaque jour, un jour, vous les communiquez, t'as le ministère de la Défense, des terroristes neutralisés, des caches d'armes qui sont découvertes, chaque jour des caches d'armes et des terroristes qui sont neutralisés, est-ce que nous sommes réellement à la hauteur, ou هادو les questions, il fallait se les poser depuis l'affaire Tigintouline, il had الآن مازال ما لبناش ما نعرفوش les véritables dessous تاعها. خاوتي غداتي, je vous remercie. Maintenant, c'était la dernière partie de notre soirée live. Je vous donne rendez-vous. J'espère que nous avons été pédagogues, que nous avons été constructifs. Nous, on ne fait pas de la politique, on fait du journalisme, de l'information, mais de la manière la plus objective, la plus correcte, en essayant d'éclairer l'opinion publique pour en finir avec les manipulations. Bonne nuit.